Hjartaáfall er þegar hjartað hættir að starfa eðlilega. Ástæðan fyrir því að fólk fær hjartaáfall er að hjartað fær ekki súrefni einhverra hluta vegna. Oftast vegna þess að það stíflast æðar sem að næra hjartað utan hjartað og þetta kransæðar, kallað kransæðastífla, eða þá að þær æðar eru einfaldlega orðnar það þröngar út af æðakölkun að þær ná ekki að bera nóg blóð til hjartans og þannig nægt súrefni. Þannig fer hluti hjartans að skemmast og þá virkar það ekki eðlilega. Þeir sem fá hjartaáfall þurfa að komast undir læknishendur 1, 2 og 3 og ef að þetta eru kransæðarnar sem eru stíflaðar eða blóðtappi þá er hægt að fara í það sem kallað er hjartaþræðingu og þá er í raun og veru hreinsað innan úr æðunum, stundum er skiptum hluta af æðunum, það er stundum teknar æðar annars staðar úr líkamanum og græddar utan á hjartað framhjá skemmtu pörtunum. Og þannig ef að þetta er ekki alvarlegt og ekki búið að vera í ólagi mjög lengi, þá er oft hægt að laga þetta svona að mestu leyti að minnsta kosti. Hjartastopp er ekki það sama á hjartaáfall, því að í hjartastoppi þá bara stoppar hjartað alveg. Það er ekki það að slá eitthvað asnalega, þessi hluta því sem skemmt, það bara hættir alveg að slá. Og ef hjartað hættir alveg að slá, þá þarf yfirleitt hjartastuðtæki til þess að koma því af stað. Aftur en þeir sem fá hjartaáfall, þeir gætu þurft hjartahnoð smá tíma til þess að viðhalda blóðflæðinu og það sama á við þá sem að fara í hjartastopp, þá þarf að hnoða þá. Hjartahnoð, fyrstu hjálp til þess að halda blóðflæðinu gangandi þangað til hjartastuðtækið kemur. En það er náttúrulega misjafnt eftir hvar við erum, hvað er langt í að það gerist.